Ed eccomi qui ragazzi, ve l'avevo detto che avrei registrato un altro video su Rocket League Acuna matata bene ritrovati dal vostro ciccio che per 89 siamo da noi di qua in un nuovo video Eh, come promesso anche l'altra volta, eccoli qua i vostri commentini Azzer e di Nike Quando stai senza l'Isir, puoi andare molto più veloce se fai le capriole in avanti mentre ti muovi Bro, ma lo faccio in ogni video, mi sembra che si vede E Nike, ciao ciccio, ogni volta che esce il tuo video arriva la parte più bella del giorno Nonostante la scuola, i problemi vari, le varie cose che tu riesci sempre a stampare il mio sorriso Ti ringrazio molto per questo, bro, è un piacerone Lo sapete, il vostro ciccio che per 89 sta sempre qua Andiamo a giocare, sempre nel competitivo Platino 2, divisione 3 Eh, provengo da 4 partite vinte Adesso non vi volevo fare lo spoiler dei due video dietro che io vi consiglio di andare a vedere Codice creatore ciccio gamer 89 Sto cercando veramente con tutto me stesso di non intossicare mai nessuno Calcolate che devo registrare due video di Fortnite Dopo questo video qua Nessuno vuole giocare Io sto mettendo gioca ancora, gioca ancora Ma nessuno fa gruppo È difficile che qualcuno possa fare gruppo, regà È veramente, veramente difficile Veramente difficile Quindi, eh, tra l'altro non mi piace assolutamente il campo Perché piove E mi disturba Bravo, bro, bravissimo Mi... Disturba notevolmente Questa non è male Io prima o poi atterrerò Cioè non è un problema Oddio Ce la fa? Non è male No, nessun problema Mi sembra anche un po' esagerato per una parata che hai fatto Della mia palla raso-terra, eh Oh mio Oh my god Eh vabbè, come ha fatto? Ma chi sei? Joe Rambo? Via Non ti permetto di fare gol nella nostra porta Ah Miniponi Vabbè, ma sapevo che c'era il mio Oh my god Che parate straordinarie No No, Mirky Ok Eh, sì Dovrei giocare molto meglio Dico la verità Non sto giocando molto bene Sì Eh Ah Ho fatto cagare io Ho fatto cagare il mio Ho fatto cagare anche quello che attaccava Cioè, va Liscio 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 E alla fine La butta dentro Ci sta Abbiamo fatto cagare un po' tutti Va bene Ma quello era il mio che ho visto volare Vaffanula Mamma da Fanno certe sciocate Belle Complesse Ah, almeno per me Eh Oh Eh Gentister Comunque si nota sempre Quando c'è quello più bravo del gruppo Eh Cioè, si nota sempre Porco mondo Se se nota sempre Quello più bravo si nota Non c'è niente da fare E quello un po' più solito No Ti prego Non ti preoccupare Non ti vedi che ti dispiace Ma che è buona questa Uh, questa è buona Questa è buona Questa potrebbe essere buona Fratellone È un po' una merda Eh, questa poteva essere ancora buona Ce la fai? Eh, che troia Che sfiga Calma Bella Questa Questa Mi piaciuto Acci tua Ah, regà Pensavo di averla parata bene Pensavo di aver fatto Detto No, non è vero Non ho fatto un bel passaggio Dai Ma adesso non mi rompere Ma vedi che è pure il mio Intossica Io non sto intossicando assolutamente Non mi di bel passaggio Bro Perché io ci ho provato Eh Non mi di bel passaggio Perché io almeno ci ho provato Su Non fa lo scemo Perché fra tutte e due Non è che siamo due campioni Eh Eh Questa non era neanche male Ragazzi C'è lui che me le para tutte Quindi io Che vedevo di C'è lui che me le para tutte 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 Eh va bene Ok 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 Ah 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 Eh Ma il mio tira un po' Delle mozzarelline Eh Io non ho niente Regà Quindi Benissimo Tutto Ghiacchierano loro Qua Ebbè Dove si fa qualche cosa Una volta ogni tanto Ah forse Eeeh Vabbè però Forse devo prendere Quadrato In volo Ebbè Beh Diciamo che Va bene Va bene, possiamo lavorarci sopra Va bene Va bene, va bene, va bene, con calma Va bene, non fa niente L'importante è avergli dato Non voglio toccarla perché se non sbaglio E faccio la minchiata Come al solito Quindi ho preferito veramente farmi gli affari miei Prima o poi atterrerò E levate Annaggia quello Eh, sì Ma lui ci arriva sempre un pochino meglio No, mirchie, mirchie, mirchie Mirchie, mirchie, mirchie Ok, ok, ok Io non ho più lì, zero Zero proprio Non ho capito se lui ci sta prendendo Un po' in cielo in questo momento Secondo me sì Ok Vai bro, vai bro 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 Peccato eh Si poteva tranquillamente vincere questa Io la alzo per Cercare No, di non farla finire Peccato però eh Si poteva fare Si poteva fare Si poteva fare Dai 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 Belli cagliardi Belli cattivi Proviamo a farne un'altra Ci sta a perdere una dopo quattro vinte Per carità eh Non è per forza detto così Io non ho giocato benissimo Cioè Delle volte gioco molto meglio Qui non ho giocato Sta cosa incredibile Forse sul finale Ho giocato un pochettino meglio Sul finale sì Ok Facciamo così Ok Provo ad Alzarla di nuovo Ok Beh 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 Lui mi dovrebbe adesso dire Bel passaggio Io faccio un bel tiro Però lui dovrebbe dirmi Bel passaggio Purtroppo no Purtroppo no Purtroppo no Ma noi ci accontentiamo Purtroppo no Andiamo avanti Bello duro Levate Ok Possiamo aggregarmi perché Ok Vai vai bro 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 E dai vabbè Va bene vabbè Ci sta E mi hanno proprio Rovenato Ok Non entrerà mai Ok Vabbè ci sta Pensavo però Dico la verità Che il mio venisse A darmi una manina Dico la verità Bene Non ci sono riuscito Perché Vabbè Pensavo che il mio potesse Vai Eh No Bro Forse potevi lasciarmela Forse Sempre col senno di voi Via Facciamo così Ma Non ci Posso Credere E invece Si E' meglio Che ci credo L'ho toccata E sti cazzi Va bene così Ah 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 Eh vabbè Regà però dai Mi sta trollando il mio Regà il mio mi sta trollando Ma completamente trollato il mio Domando eh Perché Domando perché Una volta che tu mi lasci lì Senza Cioè praticamente senza vita Io non posso fare più niente Ah vabbè Chi sta Che vedo Questa la prendo io Bene Io ripeto Io ci sto provando Con tutto me stesso Sto cercando Di pararla Di fare cose Non fa niente Speriamo che il mio Si riprenda un pochettino Dai Eh Sì Dai Prego Vai Naccia quella Naccia quella Di nuovo Ok ho provato A A predictare Un tiro ma Bene Meno male Che poi loro non sono niente Di che eh Loro non sono niente Di che eh Cioè sono fattibilissimi Ragazzi Però dovremmo giocare Molto più da squadra Secondo me Ok no no Ma loro sono fattibilissimi Loro sono Fattibilissimi Però Non abbiamo proprio Cioè si vede Che io E il mio Non andiamo Proprio d'accordo Cioè lo percepisco E penso che si percepisca No Eh Una volta Facciamo così Io Ho sempre Un timing Veramente Sbagliato Per andare Vedi Questa è buona Che miseria Che ha parato Raga Orca miseria Che cosa non ha parato Io non posso stare Un po' tranquillo Io rompo giusto Gli zibitelli E' buono zi Non fare Quello un po' tossico Io il mio l'ho fatto Eh Ci sa No Non è buono Me ne sono accorto subito Dai Provate Che la possiamo Buttare dentro Eh Regà La porta È incantata Regà Questa porta È incantata Seranno pure Le mani mie Che magari Sono incantate Però Che vi devo dire Che secondo me Se voleva entrare Entrava La palla Non so come Devi 36 secondi Ste palle Stati che non aiutano Assolutamente Ok Questa è chiaramente La La porta È incantata Proprio Ok Ho avuto Un ottimo controllo Qui eh Perché potevo Sbagliare Potevo tirare Invece ho visto Che c'avevo Elisir E quindi ho fatto Sai che c'è Stiamo calmi Bene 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 Let's go Let's go Let's go Bello Duro Che devo fa Il mio che ha fatto Per capire Bella roba Dai Non posso dire niente Non posso dire niente Purtroppo Due partite perse Proviamo a fare l'ultima Vediamo se tante volte Riusciamo a fare qualcosa Diciamo che Io potevo giocare meglio Ma forse In questa partita Nello specifico Ho giocato un pochino meglio Del mio collega Non so voi che cosa ne pensate Sì però Mettimi pronto E quando deve mettere pronto Non mi mette pronto Questo gioco È un po' particolare Peccato però Perché provenivo Da due partite Da quattro partite vince E mo' sto video Vi siete visti Due partite perse Che sfiga Cioè sfiga Vabbè come vi pare Per inteso sfiga Ok Quindi vediamo un po' Vediamo un po' Se riusciamo Almeno a recuperare Una partita Così facciamo Cinque vinte Due perse Sarebbe già Un pochino meglio Ben request Di solito Chi ha la macchina Così bassa Ipoteticamente Dovrebbe saper giocare Per l'ipotetico eh Vedi lui come pressa Vedi lui come pressa Ok Ehm Sì Eh vabbè Ok Prima o poi scenderò Ottimo Ce la fai E tu eh Mi sono messo pure Con tutto il busto Per Ragazzi io ci sto provando Io ci sto provando Però È un po' Un po' così così Il mio non c'era Io stavo Un volo E pensa Con tutto che io Non c'ero Sono arrivato prima Del mio Ok Dai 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 Stiamo Belli Vabbè Potevi anche dirmelo Che ti stavi fermo eh E il mio è pazzo Il mio è pazzo Ragazzi No va bene Ok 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 Cioè tu stai Cioè tu sai Che stiamo contro uno Io sto Io Sulla palla Cioè capito Io sto sulla palla Stiamo contro uno Non venire anche tu sulla palla Che magari questo Fa una ripartenza E via Ora Che purtroppo vinciamo Perché C'è uno di loro Che è fermo Io che vedevo fa Just Come te chiami Eh Una volta tocca a me Una volta tocca a te Ah Eh sì È proprio Bello fermo Ti ho detto Che mi è particolare Ok Ma meno male Che quello è fermo Regà Meno male Che Che quello è fermo Meno male Sì Guarda bro Se tu esci Coldfire Non ti dovrebbe dare La partita persa Perché lui ha quittato Oh Mi sbaglio Ditemelo in chat Perché mi sembra che se Bro Quitta Nel senso Ma quitta Che non te la dà persa Cioè se lui Cioè se lui Se lui quittava subito Mi sembra che non gliela dava persa Non lo so Vediamo A me dispiace Cioè nel senso Pensavo di poter fare Una partita un pochino più Entusiasmante No Però Che vedevo Dio Che dipendesse Da me In realtà Qui converrebbe Converrebbe Semplicemente Camperarsela Divertente Il mio Molto divertente L'avete visto Che ha fatto Il mio Se l'è Pursata in porta Ha fatto Finta Che Guardate Vedi Poi la volevano Ritogliere E invece è arrivato Quell'altro E ho fatto Goll Io Per quello Che io vi voglio Far vedere Tutte quante Le partite Perché Poi vedete Che i miei Incominciano a trollare Si sentono superiori Quando In realtà Regà Cioè Regà Stiamo a giocare Contro un cristiano E' inutile Che tu ti senti Superiore bro Cioè E' inutile Che tu ti senti Superiore E' pure Ingiusto Tra virgolette Tra virgolette Ah vabbè Ok Io Ripeto Il mio Vabbè Il mio Palese Che stia trollando Ah peccato L'avevo triplato Peccato Perché L'avevo triplato Tipo Volevo fare un attimo Un po' Di tripling Un po' Di cose Mancano due minuti Regà Io comunque Ve la tolgo Sta partita E' inutile Tanto è vero Che appena Ho tolto Appena Ho tolto Lui ha quittato Signori vi voglio bene Ci vediamo Al prossimo appuntamento Vediamo le sfide E quanta robetta Prendiamoci ste sfide Insieme Va Ok Queste Ok Quelle son carine Queste ok Voglio tenermi tutta Sta roba E fare un mega pack opening Perfetto Ok Bellissimo Fantastico Signori Vi voglio bene Al prossimo appuntamento Ciao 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 Grazie.